Sakantikon nimchaksoenga ia gitalgipa videona. Da·aloba na·simangna mingsa uiataniko uiatna gita ra·baha. Je kattarangko na·simangna uiatna gita ra·bahachim, ian be·eno tattoo ka·giminko kimitna gita man·jaengachim aro mitamrangde ian tattoo ka·ani ja·mano uako kimitna gita am·pilani dakgiparangba dongamo, bang·bataan ian dakgiparang donga. Indioba uako tattoo ka·giminko gimatna gita man·jaha. Aro iani bidingoon South Koreani doctor saksa re·baenga. Ua iako kimitna gita man·gena, iano see parakatenba uiatanirangko dakatenga. Jemangan an·tangtangni be·eno ba bimango tattoo-rangko ka·ahachim, uako kimite galpilna gita sikengachim ba gimatna gita sikpilengachim na·simang iano skanggipa post ka·enba see parakatgipa kattarangko na·simang rongtale ma·sina gita man·anggen. Saoba be·eno tattoo ka·e gimatna man·jaenga ong·ode angna contact ka·bo Aprilni 21-na skang. Ta·rake free tangka nangja, free remove ka·e on·gen. Doctor Sing Yangsu South Koreani re·baenga. Salgnina sananiko dakanggen, ka·ani tarik May 5-oni 7-ona ong·anggen. Contact number 6009414116. Ia nambalona call ka·china gita uiatanirangko dakatenga. Da·o na·sima sakantian iano see parakatgipa kattarangko rongtale uina gita aro ma·sina gita man·aha. Ian 21 tarikna skangan contact ka·china gita iano uiatanirangko dakatenga. Chong·motan an·tangtangni be·eno tattoo ka·giminko gimatna gita man·jahachim. Ian South Koreani saksa doctor re·baengana. Unigimin bia iako gimatna gita man·gena. Unigimin saoba an·tangtangni be·eno ba bimango tattoo ka·giminko gimatna sikpilgenchim ong·ode, na·simang contact ka·na gita man·gen ba contact ka·e an·tangtangni be·eno tattoo ka·giminko gimatna gita man·gen. Iarangsan da·alni na·simangna kan·dikgipa uiatanide. Re·baenggipa video-o minggipin video-rangko niangskana, nisoenggipa sakantikon mitelbea.